Наталиа ҳәа басҳәалар бҭаху, Тата ҳәа басҳәалар? Тата, бареи сареи Татоуп ҳшеибадыруа, зегь Тата ҳәоуп ишсырдыруа уи азыҳәан. Бара ҳәа сбасҳәоит, избанзар ҳаибадыруеижьҭеи крааҵуеит. Иҟоума атема ҳазлацәажәарц ибҭахым? Мап, сара бзиа избоит аԥсҭазаара. Азҿлымҳара зегьы рзыҳәан иаасырԥшуеит. Зыӡбахә арку тема ҳамаӡам. Ҳаиҿцәажәара ԥкрада имҩасуеит. Аиеи. Бара биит, ибызҳаит ацы. Аиҳәшьа дбымоуп. Иахьынӡаздыруа, шәшыхәыҷыз шәани шәаби еилыҵит. Исҳәар сылшома, аныда ибызҳаит ҳәа? Ааи. Сара аныда исызҳаит, 5 шықәса ансхыҵуаз, саби сани еилыҵит. Сара иҵегь исымоуп ҩыџьа исеиҳабацәоу саҳәшьеи сашьеи. Уи сан раԥхьа аҭаацәара даналала илхылҵыз роуп. Аха уажәазы сан сыԥсҭазаараҿы дахьсыцхраауа даараӡа ирацәоуп. Ан лыԥхара быгын ҳәа ҳҳәар ҳалшома? Ааи, ан лыԥхара уамашәа исыгын, аха саб излаилшоз ала ибзиабара ааирԥшон. Уажәазыҳәаны сара сҭаацәа рыгха ирҭасҵахьеит. Иаҳҳәар алшоит, избан акәзар, урҭ ирдыруаз ала, ирылшоз ала ҳрааӡон, ишырдыруаз ала инхон. Агәала сымаӡам, избанзар, еилыскаауеит. Бара бан бааигәара дахьыҟамыз, дахьыбныԥшуаз, уи бхәыҷқәа рааӡараҿы даҽакала бхы иабырхәома, иаҳҳәап, ирацәаны аԥхарра рыдыбҵома, ирҭахыз дбырҟаҵар буама, бара ибыгыз дара ироурц бҭахума? Иуадаҩуп аҳәара, уи дахьыҟамыз, ҳәарада, сдунеихәаԥшышьа ианырит. Сара уи адагьы сшыҟоу здыруеит, сара даараӡа бзиа збоит абзиабара, аҟәымшәышәра. Иара тактильный человек ҳәа изышьҭоу соуп. Схәыҷқәа абзиабара рацәаӡаны ирысҭоит. Ааи, маҷк исыгыз аҿы еиҳагьы, нас са исызхаӡомызт. Уажәы дара ирзымхар ҳәа сшәаны, ҳәарада, ирысҭоит. Сара саб идунеихәаԥшышьа зынӡаск иаарҳәноуп сшахәаԥшуа. Уи азы иуадаҩуп аҳәара. Баб идунеихәаԥшышьеи бара бдунеихәаԥшышьеи зынӡаск еиқәшәаӡом. Зынӡаск. Нас уи азы аимак ахылымҿиааӡои? Иахылымҿиаауеи? Аимак ахылҿиаауаз азыҳәан еснагь схатә гәаанагара сыман. Иахьагьы схатә гәаанагара аҳәара сацәшәаӡом. Иара исирҵаз даараӡа ирацәоуп. Сара саб иԥсҭазаарагьы ҳара иҳахҭниҵеит. Уи азыҳәан ҳаиԥшӡам, еснагь, еснагь аимак ҳазцәырҵуеит. Абри сара ишкәакәоуп сҳәар, иара еиқәаҵәоуп иҳәоит. Еиҳараӡак шәгәаанагарақәа ахьеиԥшым арбану? Аԥсҭазаара, абизнес, анхашьа, аҽеилаҳәашьа, ахымҩаԥгашьа, иара аԥсуара атрадициа, абри аритуал иацу аганахьала дахәаԥшуеит. Сара сзыҳәан аԥсуара ари ауаҩроуп. Уара иԥшӡаны, ари укәаф ҭаркны, уиԥкаҵа аилашьҭны, умаӷра уны, уҽеилаҳәаны унықәгыла, уаақәгыло, ианахәҭоу уҵәыуаны, ианахәҭоу даҽаӡә дынгәыдкыланы иҟауҵар ҟалоит, аха угәы аҩнуҵҟа иҭабааны иҟазар алшоит. Ашьыцра уаго, сара сзыҳәан уи аԥсуараӡам. Сара ауаҩы джьаны, сара ауаҩы, ҳара иареи сареи ҳаицәажәаны, аҽакала сааҳәны иҟасҵаӡом. Ус еиԥш исыхьыргьы, иаҳҳәап, ишысҭахыз сеиқәымшәар ҟалоит. Иалыршахоит, избанзар сара ус еиԥш аҟазшьа сымоуп, абри адунеи сзаарҳәашәа сгәы иабоит. Убри иахырҟьаны изгаз ажәа насымгӡар алшоит, аха цас ҳәа ахаангьы ҟасҵаӡом. Бара занааҭла бжурналиступ. Сымҩашьозар, иҟабшьо адиплом ала балгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Уажәы ипрофессионалтәу аблогер ҳәа ус уҳәар алшома? Аблогер изанааҭ бымоуп. Иаҳа ибзааигәои бара, ажурналистика акәу, мамзаргьы абри аблогерра ҳәа бара бызҿу акәу? Ажурналистикаҿы саанхаргьы ҟаларын, аулафахәы бзианы ишәшәозҭгьы, аха, аиаша ҳҳәап, ажурналистра аулафахәы даараӡа имаҷны иацуп. Иахьатәи аԥсҭазаараҿы унхартә еиԥш ԥыҭк урҳароуп. Аблогерра сзааигәоуп, избанзар сара ажурналистикаҿы саангылар сҭахӡамызт. Сара еснагь исҭахын абизнеси аполитикеи рышҟа сагар. Уажәазы аблогерра иаҳа сҽасҭеит, нас, ибдыруеит, ҩ-даҟьак сымоуп. Руак аҭәшьара изку, егьи сара схатә гәаанагара, сдунеихәаԥшышьа, сдыррақәа ахьанысҵо ауп. Ауадаҩрақәа рацәаны иацуп, избанзар аблог аныҟәгара уамашәа иуадаҩуп. Абри ателехәаԥшра иаҩызоуп. Бара афото ҟабҵароуп, арепортаж ҟабҵароуп, есымша сторисқәа ҭыбхлароуп, базхәыцроуп, бнеироуп, бааироуп, ауаа брацәажәароуп. Ателехәаԥшраҿы гәыԥҩык ауаа иаҿуп. Ара ублог аҿы ухала заҵәык уҟоуп. Нас аблог анымҩаԥуго уазыҟаҵазароуп. Иҟауҵо агәра угозароуп. Агәра узымгозар, зегьы уацәшәозар, уааҟәымҵӡакәа абри исхырҳәаари ҳәа ауаа урыхәаԥшуазар, иузыҟаҵо башоуп. Ухы агәра ганы уцәажәалароуп. Сара ус еиԥш имҩаԥызгоит. Издыруеит, WhatsApp группақәа рҿы нас иҭаргалоит спостқәа, сысторисқәа, нас ацәқәԥышәарақәа, нас исхырҳәаауеит, аха уи ауаҩы идыррақәа, идырра аҩаӡара унарбоит. Уажәы сыблог Тата Боџьгәа мҩакы алнахит. Уи ауаҩы исоциалтә статус ауп. Избанзар, ауаа адунеи анықәнагала гәыԥла еизо ианалага, зегь раҵкыс хадара зуаз ароль асоциалтә статус ароль акәын. Уи ауаҩы иԥсҭазаашьахо аҳәоит. Убри аԥсҭазаара бзиа асоциалтә статус аизырҳараҿы иуцхраауа блог алысхит. Тата, бара адунеи зегьтәи абызкаҭаҳа даараӡа бхы иабырхәоит, лассы-лассы уахьынтәи аинформациа еизыбгоит, анализ ҟабҵоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы баҿуп Аԥсны атуризм аҿиара иадҳәалоу абизнес, иадбыԥхьалоит аԥсшьаҩцәа. Адунеи зегьтәи абызкаҭаҳаҿы Аԥсны шԥацәырго, ишахәҭоу еиԥш ицәыргома? Аинтернет иҳанаҳәои Аԥсны ҭаҳҵарц ҳҭахызар? Аинтернет иуанаҳәо даараӡа имаҷуп. Избанзар, иаауа ауааԥсыра иҟоу шыҟоу рыздырӡом. Дара ирымоуп ахатә стереотипқәа. Даараӡа имаҷуп ауааԥсыра ҳәынҭқарра аимиџ иазхәыцуа, аус адызуло. Убри азоуп иахьатәи аамҭа азыҳәан абас имаҷны аԥсшьаҩцәа араҟа изҳамоу. Даараӡа игәыгәҭажьны ирымоуп асоциалтә даҟьақәа. Даараӡа игәыгәҭажьны ирымоуп ауааԥсыра ргәаанагара ахьырҳәо асаитқәа. Иаҳҳәап, Урыстәыла иҟоуп, уажәы асоциалтә даҟьақәа ҳрыцәхьаҵып. Урыстәыла иҟоуп Пикабу ҳәа зышьҭоу асаит. Уаҟа миллионҩыла Урыстәылантә ауааԥсыра иҭоуп. Ԥсшьара иахьцо ҳәа ианазхәыцуа, уа инҭалоит, иахәаԥшуеит егьырҭ ауааԥсыра рыԥсы шыршьыз, ргәаанагара. Аԥсихологиа ус аус ауеит, ауаҩы ибзианы иԥсы анишьалак, дгәырӷьаҵәа, нас игәы еизҳауа, абрантәи данцалакгьы, абри асоциалтә, абри асаит дҭалаӡом. Иара уи адагьы дгәырӷьоит. Аха ауаҩы игәы акы еихьнашьуазар, игәалаҟазаара ыҟамзар, зегь раԥхьаӡа днеины дҭалоит. Убри азоуп иахьатәи аамҭа азыҳәан даараӡа изырацәоу абас еиԥш ауаа ргәаанагара Аԥсны даараӡа измырԥшӡо, арахь ауааԥсыреи абизнеси мартә еиԥш иаанызкыло. Уи акы. Ҩба, зыԥсы зшьоз рыдагьы иҟоуп анҭыҵгьы Аԥсныҟа ауаа иаар зҭахым, иаҳҳәап, Крым, Геленџик, Анапа, Краснодартәи атәылаҿацаҿы инхо. Нас, егьи аганала ҳгәылагьы уи аус адиулоит. Ҳара зынӡаск, зынӡаск аус адаҳулаӡом ауаа ргәаанагара иҭарҵо аинтернет аҟны. Уи иӷәӷәаны ҳекономика ианыԥшуеит. Ус еиԥш афорумқәа рҿы санрыхәаԥшлакгьы, инеины ицәырҵны афорумқәа рҿы иаԥхьоит Аԥсны аекономика ишеиҿкаатәу, ареформақәа шымҩаԥгатәу. Аха Ҳазхәыцып, сынтәа аҳәаа анадыркы, аԥсшьацәа зымаартә еиԥш ианыҟала, амлакра шыҟало зегьы ҳҳәеит. Ҳҳәынҭқарраҿы иҟаӡам астратегиатә политика аԥсшьара еиззырҳауа. Иаҳҳәап, Урыстәыла азакәан инамаданы иҟоуп ус еиԥш ақәҵа. Урысшәала исҳәоит, по стратегическому развитию туризма в России. Даараӡа ирацәоуп уаҟа иацу акәмаҵамарақәа. Ауаҩы абыржәы атуризм сырҿиоит ҳәа Урыстәыла далагар, ицхраауеит. Ҳара ҳҿы мап. Ҳаиасуеит абри азгәаанагара бзиамкәа зыҩуа. Ибгәалашәома, абри сареи заанаҵы ҳанцәажәоз ибасҳәеит, ари ибеиоу атурист даҳҭахуп. Избанзар, имаҷны изшәо, аԥара хьшәаны измоу ауаҩы асервис бзиа иоуӡом. 250 мааҭ, ааи, рыхә ауа дамыԥхоит. Иарбан сервису ибҭаху? Нас бнеиуеит аџьармыкьаҿы, ма ибыцны иаабгоит адоширак. Бзиа избоит абарҭ рҩыза аҩнқәа рыԥшәмацәа анцәажәо. Ҳара ҳахь иаауа гәаҟцәароуп. Саҭамыз, уара иарбану асасааирҭа иургылаз, аԥара бзианы изшәо уа уҿы дааир? Аԥара бзианы изшәо асервис бзиа, аҩнымаҭәа бзиа, аҭыԥ ԥшӡа, зегьы-зегьы залхзароуп. Сара уаанӡа раԥхьа аусура саналага, шьҭа хәышықәса ҵуеит уи саҿижьҭеи. Ҩышықәса аҩнқәа ауадақәа еиҳарак срызҿлымҳан. Избоит уа ауаа ишырзыҟоу. Еснагь сшәон ауаҩы игәамԥхар, игәаԥхар, ишахәҭоу дрыдыркылома ҳәа. Нас сиасит асасааирҭақәа бзиақәа рышҟа. Асасааирҭа бзиаҿы ирдыруеит ауаҩы ишиԥылаша. Дара иацклаԥшуеит, иҭырҵаауеит, избанзар асасааирҭа бзиа иахҭнуҵо аԥара арахь иҭугароуп. Хышықәса инеиԥынкыланы, еиҳагьы уажәы, еиҳагьы ихьӡи, еизсырҳауа салагеит сбизнес. Избанзар, иахьа аинстаграм ауп еиҳараҩык иахьҭатәоу. Иҟоуп егьырҭ асоциалтә даҟьақәа, иаҳҳәап, Яндекс Дзен аҿы ишахәҭоу, ианахәҭоу астатиақәа ануҵалароуп. Иахәҭоуп абизнестә журналқәа рҿы ҳара Аԥсны иазку аԥсшьарҭа ҩнқәа, ма аԥсуаа ирызку астатиақәа анырҵалар, избанзар, уара афорум аҿы уқәгыланы, астатистика ааганы, абри аҳәынҭқарра шырҿиатәу уҳәар алшоит, аха зегь раԥхьаӡа абри зегь ҟазҵо ауааԥсыра роуп. Уазхәыцроуп, абра Аԥснынтә иаауа ауаҩы Пикабу даннеилакгьы иарбан гәаанагароу ианиҵо. Уазхәыцроуп ажурналқәа рҿы ирыҩуа астатиақәа. Урызхәыцроуп абра асоциалтә сетьқәа рҿы, иаҳҳәап, абри Инстаграм аҿы аблогерцәа, шаҟаҩы аблогерцәа Аԥсны иааны рыԥсы ршьо. Избанзар, Ҳаԥсны ӡырызгоз атуроператорцәа, дара аӡынра анааилак, ҭагала аналааилак, арантәи иқәҵны ицоит. Избанзар, уамак ибзианы иаархәаӡом. Аԥсны рҭиирц азыҳәаны иҵегьы амч адыркылароуп. Еиҳагьы акы иазхәыцроуп. Избан еиҳагьы рыҽздырааԥсо Танзаниа, Доминикана, Таиланд ирышьҭыр залшо? Уара, иаҳҳәап, сара саннеилакгьы асасааирҭақәа рҿы, мамзар уажәы аминистерстваҿы унеир ҳәа, ус ами, ус рҳәоит, ҳзыҳәан зегь раҵкыс ихадоу амежсезонье ҳәа иашьҭоуп, ҭагалан инаркны ааԥын аанӡа. Абри аԥсшьацәа абзаагозар даараӡа ибзиоуп, усҟан аус быцаҳауеит. Аӡыргараҿы аусура ирҭахӡам. Асоциалтә даҟьақәа аус шыруа рыздырӡом. Уи даараӡа, даараӡа иаҳԥырхагоуп, аԥсшьаҩцәа маҷны иаҳзаанагоит. Избанзар, атуроператорцәа аԥхынроуп Аԥсны аус анадыруло. Ҭагалан аԥсшьацәа аар, аӡын аԥсшьацәа аар ҳҭахызар, аӡыргара бзиа ҟаҵатәуп. Ҳара ҳаиԥш иҟоу аблогерцәа, ҳара ҳаиԥш Аԥсныҟа аԥсшьацәа адызгало аҳәынҭқарра аиҳабыра ирдыруазароуп, ҳрыздырӡом. Ҳара ҳаиԥш иҟоу ауааԥсыра абизнес ҟазҵо, ательерцәа роума, арестораторцәа роума, ҳардырроуп, ҳрыздырӡом. Аблогерцәа шәоума ирзымдыруа? Ааи. Избанзар, асоциалтә даҟьақәа аус шыруа рыздырӡом. Уи уамашәа иаҳԥырхагоуп. Уажәы бара ибымоуп асоциалтә даҟьа. Бара бдаҟьа ахархәарала иаддыԥхьалахьоума Аԥсны аԥсшьаҩцәа? Даараӡа ирацәаҩны, даараӡа ирацәаҩны. Бахәаԥш, иаҳҳәап, аԥхынра сдаҟьа 700 000-ҩык ауааԥсыра ирыддырбахоит. Ҽнакала иҭало 6000, 5000 рҟынӡа иахәаԥшуеит. Ирацәаҩуп, даараӡа ирацәаҩуп, Аԥсны ас иԥшӡоуп ҳәа иҳаздырӡомызт, Аԥсны аԥсуаа ус иҟоуп ҳәа иҳаздырӡомызт зҳәо. Нас ҳазыҳәан зегь раҵкьыс ихадоу, знык иааз, ҳагәра зымгоз, шаҟа ҳаԥшӡоу, шаҟа ҳаиҿкаау ианырбо, рҩызцәа ирарҳәоит. Нас рҩызцәа ҳдаҟьа инҭаланы, ас Аԥсны шәыҟоуп ҳәа ҳаздырӡомызт, дара даҽа стереотипкоуп, ҳара убри астереотип аус адаҳулоит. Аха урысшәала иҟами ажәарццакы, ажәаԥҟа, «Один в поле не воин». Абри асоциалтә даҟьа аизырҳара азыҳәан аԥара уамашәа ирацәаны иаҭахуп. Аха ирацәаны иахҭнаҳҵо 10-нтә иреиҳаны аалыҵ аҳәынҭқарра иаиуеит. Уажә иаҳҳәап, аԥара рацәаны иахҭынҵатәуп бҳәеит, нас, зыӡбахә бымоу бдаҟьа «В гости с Татой». Аккаунт ҳәа сҳәар алшома, убри бара бхатә, убри даҟьа ибымоу, абри Аԥсны аԥсшьара ҳәа изахьӡу. Иарбан ԥароу иахҭныбҵо, изыхҭныбҵои аԥара? Аӡыргара, аҭыхра, даараӡа ирацәаны аамҭа агоит аҭыхрақәа. Избанзар, аҭыԥ ԥшӡаҿы уцаны иҭухроуп. Аиҳарак аԥара зыхҭнысҵо аӡыргара ауп. Иаҳҳәап, 7000-ҩык ирбаратәы 800 мааҭ раҟара иахҭнысҵароуп. 10 000, 20 000, 50 000 убас изҳауеит. Ианырбалакгьы Аԥсны аӡбахә раҳауеит, уаанӡа измаҳацыз, аҳа, знык Аԥсны аӡбахә раҳаит, нас инҭалоит, иахәаԥшуеит. Уи акы, хазы аблогерцәа рҿы аӡыргара аҿауҵароуп, избанзар уи аӡыргара зегь раҵкьыс ибзианы аус ауеит. 80 000 иҟоу аблогер лҿы 80 000-ҩык аҵаҩны измоу. Ааи, 80 000-ҩык аҵаҩцәа змоу аблогер лҿы 10 000, 8000 раҟара иркуеит аӡыргара. Убри луҭароуп. Нас иҭухроуп. Нас убри иҭухыз уа иҭаугалароуп. Ари зегьы аамҭа даараӡа ирацәаны иуцәагоит. Хазы еиҳагьы ибзианы ҳусқәа еизҳауан, арахь аблогерцәа рыхә шәаны аӡыргара рыҭаны иаҳзаагалазҭгьы. Убри зегь раҵкьыс ибзианы. Аблогерцәа ҳәа аныбҳәо, Урыстәылатәи аблогерцәа. Урыстәылатәи аблогерцәа роуп, 500 000, 200 000, 300 000, миллионк рҟынӡа аҵаҩцәа змоу абрахь иаагалатәуп, Аԥсны рыԥсы шыршьо дҳарбароуп. Дара Аԥсныҟа иаалоит, аха иахьаауа аҭыԥ еснагь, иаҳҳәар алшоит, уамак ибзиаӡам. Мамзар ибзиам ауаа рықәшәар ҟалоит. Ргәаанагара 100 000, 20 000-ҩык аҵаҩцәа змоу рҿгьы ианцәырҵлакгьы иаҳгәамԥхаӡеит анырҳәо, уи даараӡа проблема духоит. Иаҳҳәап, уажәы ашықәс ҿыц алагамҭа азыҳәаны аӡыргара даараӡа исҭахын 300 000 аласҵар. Абри 300 000 аӡыргара иаласҵазҭгьы. 300 000 уи закәи? Аԥара, ԥараны, ԥараны. 300 000 ахҭныбҵарц бҭахын. Ааи, ааи. Избан изыхҭныбҵоз, ибоуаз? Аҳа, исоузбац ҳәа. Атурқәа ибзианы исзыҭиуан. Избанзар, избо иаҳа ирацәаҩхон. Бахәаԥш, атур ауаҩы ианааихәалакгьы, ааигәа са сҿы иаан ҭаацәарак, Краснодарантә иҟан. Ҩыџьа, нас, ани аби, хҩык ахәыҷқәа рыцны. Дара ԥшьымш иҟан, егьыс фымш иаанхеит. Ԥшьымш сара стур, фымш алхны иаанхеит. Иршәеит, иаанрыжьит абра 61 000 аԥара. Иахьаанрыжьыз басҳәоит. 28 000 ауп иаанрыжьит асасааирҭаҿы. Нас крыфарҭак аҿы иназган, Уа 2000 аанҳажьит, даҽа крыфарҭак аҿы 4000 аанҳажьит, даҽа крыфарҭак аҿы 3000 аанҳажьит. Ҳцеит ари афорель ахьырааӡо, ишԥарҳәо, анхараҿы. Уаҟа ҳанырба даараӡа игәырӷьеит, избанзар, абилеҭ аҳхәеит, абилеҭ 150 мааҭ иркуеит. Шьыри, шәахьааз Анцәа иџьшьоуп, иахьа аԥара ҳзыҟамҵаӡацт, рҳәеит, асааҭ 4 ҟалахьан ҳаннеи. Уа ҳаннеи, аикра рыман. О, аикра шәымоуп, рҳәан, 400 граммуп иаархәаз. 1600 мааҭ аанрыжьит. Нас хазы ианцоз аԥацхаҿ акрахьаҳфаз, уи даҽа ԥарак ауп. Нас акәац ргеит, ашәха ргеит, ҳнеины аџьармыкьаҿ иаҳхәоз аԥара уахь иаласҵаӡом, аџьынџьыхәа бзианы иргеит, аџьыка, абырҭ, нас ирацәоуп абра иаахәан, 61 000 алаӡам уи. Нас амашьына рныҟәцаҩ ихәгьы сшәеит. Амашьына рныҟәцаҩ 6000 ҩымш иусура, 3000 абылтәы. Бахәаԥш, ҭаацәара заҵәык 61 000, нас егьыс иналаҵаны 80 000 рҟынӡа абра иаанрыжьит фымшала. Имаҷума? 300 000 ахьалабҵо, уи зынӡаск имаҷуп ҳәа сҳәар алшоит. Уажәгьы иааины иҟоуп аԥсшьацәа, урҭ хымш иааит, Питерынтә иааит. Урҭ егьырҭ рҩызцәа абра иааины даараӡа иаҳгәаԥхеит анырҳәа, сдаҟьаҿы ианырҵеит, иаҳаир ҳҭахуп. Ашықәс ҿыц азыҳәаны иахьа аҳәаақәа ркуп, Европа ркуп, Европатәи аџьармыкьа, нас ашықәс ҿыцтәи аџьармыкьақәа ҟарҵоит. Уа ҳәынҭқаррак аҟны 2-3 миллионҩык ауааԥсыра аџьармыкьақәа ирҭаауеит. Ус еиԥш аџьармыкьа ҳара иҟаҳҵоит сынтәа. Уа иаркуп. Москва уажәы иаркуп. Акорпоративқәа амҩаԥгара азин рымаӡам. Краснодартәи аԥшаҳәа зегьы инеиԥынкыланы акорпоративқәа мҩаԥыргар ҟалаӡом. Ауааԥсыра имаҷу, нас имаҷуп аҭыԥқәа иахьцо. Красная Поляна, нас ҳәа акурорт изышьҭоу, ҭыԥ ыҟаӡам ашықәс ҿыц азыҳәаны. Абри андырҭәлагьы дырҭәхьеит, уажәшьҭа Имеретинка ашҟа ииасит. Имеретинка аамышьҭахь Крым, иаҳҳәар алшоит, аҟәақҳәа иасны аӡыргара иаҿуп. Бара бажәа ахьцо убрахь ауп, ашықәс ҿыц аламҭалазы аӡынтәи аԥсшьара аамҭа ҟаларц азыҳәан. Адекабрь азыҳәан ауааԥсыра ус изхәыцуеит, ҳабацари, уажә иааиуа ашықәс азыҳәан ҳабацари? Дара Аԥсныҟа иаарц азыҳәан раннее бронирование ҳәа изышьҭоу, декабрь мза инаркны, март алагамҭа азыҳәаны 78 процентҩык ауааԥсыра ԥсшьара идәықәло ирыӡбоит. Аӡын иахьца. Ирыӡбоит аԥхын иахьцаша. Ааи, ааи. Еилкаауп. Ари уажәы аҿкчымазара иҟоу, иацәшәо ауаа. Иаҳҳәап, агьырахь, ашықәс ҿыцызтәи аџьармыкьа ҳәа бара ишыбҳәаз, Урыстәыла иадыркуазар, ирымуазар, иҟаԥшьу аполиана ҭәызар, ҳара ҳахь иааҳгап ҳәеит. Аҿкчымазара ҳзааргар? Ус ишәоит, дыҟами? Ҳара ҳажәлар аҿкчымазара акәӡам изыцәшәо. Аҿкчымазара рыхьыр, рхы рзымхәышәтәыр ҳәа иршәоит. Избанзар, аԥара рымаӡам. Дара иазхәыцит, абри даараӡа сгәы снархьуан, аҿкчымазара иазкны ианырҳәоз, абри ақыҭақәа ҳамоуп, акрыфара, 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 иаҳфаша ҳауеит. Саҭамыз, аха аԥсҭазаара акрыфара адагьы ҳа ҳзыҳәан зегь раҵкыс ихадоу асоциалтә ԥсҭазаара, асоциалтә ԥсҭазаараҿы иарбан рольу иаанаҳкыло ари аҿкчымазара, шьҭахьҟа еиҳагьы ҳашьҭар алшоит. Избанзар, ауааԥсыра аԥара рызмырҳар, рхәыҷқәа ауниверситет аҟны инаганы аҵара дырҵара рылшаӡом. Арҭ ауааԥсыра ироуа улафахәы бзоуралоуп рхәыҷқәа инаганы хазы аҵара анаддырҵо. Аҵара ҳамоур, ҳаизҳаӡом. Шықәсык, шықәсык аҭахуп аҿкчымазара иахҟьаны ҳҽаҳаркыр, 20, 30 шықәса рышьҭахьҟа ҳцар. Уи даараӡа ишәарҭоуп. Иахьа иаҳфаша ҳауеит ҳәа. Даҽа зҵааракгьы сымоуп, абри бара ательерцәа, ақьафурҭақәеи, ательерцәа аус рыдыбулома? Ааи, еснагь. Ирыгои, ирыбзои, убырҭ иӡырыбгоит, аха убырҭ рхаҭабзиара зеиԥшрои? Дара рхаҭа еилыркаауама аблогерцәа ҵакыс ирымоу, аблогерцәа ус шрыцуҳәо? Мап, даараӡа имаҷҩуп урҭ уи атәы еилызкаауа, даараӡа имаҷҩуп. Ус, уи азоуп ас иахьысҳаны, сентиабр инаркны маи рҟынӡа изырҭиуа. Уи аблогерцәа рыдагьы сара ирацәоуп, нас, асасааирҭақәа сызҭаауа. Мызкы ҩба-хԥа сасааирҭа саҭаауеит, саангылоит уаҟа. Нас ирыгу ирыбзоу арҭ еиҿсырԥшуеит. Дара-дара ирзымдырыр ралшоит ирымоу агха. Зегь раԥхьаӡа асасааирҭа бзиа быргылар алшоит, аха аиҳабыс иабҭо лус ма иус ибзианы изымдыруазар, аалыҵ боуӡом. Уи акы. Аԥсны иахьатәи аамҭазыҳәаны асасааирҭа еиҳабыс, нас асасааирҭа зыргыло аԥшәма еиҳабыс иаиҭо, абарҭ аиҳабацәа ԥшьҩык, хәҩык роуп ибзианы аус зуа, зус здыруа. Егьырҭ мап. Аблогерцәа рылацәажәара, аблогерцәа рҟынӡа инеиаанӡа аиҳабацәа еиҿкаау алырхроуп. Избанзар, аиҳабы идыруеит иааигәа аперсонал. Аиҳабы иперсонал астандартқәа дирҵоит. Аиҳабы амаркетолог бзиа дааигоит. Амаркетолог бзиа угха ирԥшӡаны, угха еиҳагьы аизиуминка ҳҳәап аҵаҵаны, аҭира илшоит. Асасааирҭа бзиақәа иахьатәи аамҭазыҳәаны абыржәгьы ауааԥсыра рымоуп. Асасааирҭа бзиа еиҳабыс дахьамоу. Избанзар, асасааирҭа атур ҩтәуп. Ари ма инаркны сентиабр агәынӡа, анҵәамҭанӡа иаҳҳәап, атуроператор иузиҭиуеит, угәы ҭынчуп, угәы азкаршәны уҟоуп, усгьы сасааирҭа дырҭоит. Аха нас ухатә турқәа уҩыроуп. Абни еиҳабыс иауҭаз идыруазароуп аблогерцәа, аинфлюенсерцәа изышьҭоу, иарбан аудиториоу ирымоу, избан адыԥхьалара зырҭаху, иарҵо басҳәап, дара ирыхәаԥшуеит 100 000, 200 000-ҩык, нас измоу, убырҭ адыԥхьалара иалагоит, аха урҭ ус еиԥш ргәаанагара иазымӡырҩыр алшоит. 10 000-ҩык змоу иаасҭа. Убри адагьы сара акрыфарҭақәа сырҭаауеит. Акрыфарҭақәа сдаҟьа «В гости с Татой» аӡыргара ҟасҵаӡом. Аԥара хшәааны ирысҭаҵаӡом. Сара снеины схатә гәаанагара ԥысҵоит. Аха исгәамԥхар, рыӡбахә зынӡаск салацәажәаӡом, избанзар, даараӡа ирацәаҩуп егьырҭ аресурсқәа Аԥсны иахҳәааны, нас агәамрақәа зыҩуа, ирзызкуа. Асасааирҭа, акрыфарҭа бзиазар, салацәажәоит, ауаа ирыдсырбоит, ирасҳәоит, абри акрыфарҭа бзиоуп, шәааи абра, нас абри аамҭа инаркны абранӡа аус руеит, абас еиԥш рменю, ахә иақәугьы расҳәоит. Ибгәамԥхар? Салацәажәаӡом. Избан? Иахьаԥсыуаау ирыцҳашьаны? Актәи, уа, исҳәеит, агәамрақәа зыҩуа ҳаԥсадгьыл иадкыланы даараӡа ирацәаҩуп. Сара спроект, бренд-проект «Абхазиа» ҳәа сашьҭоуп. Аимиџ ԥшӡа аԥҵара. Уажәы агха рымоуп, са ирасҳәоит, агха рымазар, абраҟа шәа шәҿы сааит, аха абри сгәамԥхаӡеит, абри ахьысгәамԥхаз азыҳәаны шәыӡбахә сҳәаӡом. Са сзыҳәан зегь раҵкыс ихадоу Аԥсны аӡбахә бзиа аҳәара ауп. Баргьы саргьы уажәы аԥсышәала избан изаҳҳәо? Избанзар ҳагхақәа нхыҵ ираҳар, ааи, ҳҭахӡам азыҳәаны. Еиҳараӡак аԥсшьара абаргәаԥхо, иаҳа иазхиоума Гагра иаҳҳәап, Гагра акыр аҽаԥсоуп, Гагра аӡбахә лассы-лассы ибҳәоит, уахь лассы-лассы бцалоит, нас уажәы иаҳҳәап, џьара лҵшәак атәы еидыбкылозар, изеиԥшрои Гагра иахьа аԥсшьаҩцәа рыдкыларазы? Гагра зку асовет аамҭазыҳәаны иамаз аӡыргара ауп. Гагра зку убри амацара ауп. Избанзар, иахьа Гагра ауаа рашәы иӡырыргаӡом, зынӡаск. Иаҳҳәап, сасааирҭа дуӡӡак аҿы срызасит, шәызнеир сҭахуп, саанхоит, ишәызкны иҭасҵоит. Сҳәеит, ҳара аӡыргара ҳҭахӡам, иалаҳхит. Бара шәрымшьазар? Урҭ, уигьы ыҟами? Уи аԥсуаа, уи ишәҭыкакаҷуеит аԥсуаа ҳҿы, избанзар ираҭәаршьогьы дрыздырӡом. Аурысцәагьы рацәаҩуп иаарго. Арҭ аурысцәа иаауа астереотипгьы шрымоу жәдыруазааит. Аурысцәа еиҳабацәа анаарго, Урыстәылантә аусзуҩцәа анаарго, аҭыԥ бзиа анрырҭо, уи рхашәа хырбаӡом. Бырзыӡырҩыр, брыхәаԥшыр, икаамеҭқәоуп. Уи акы. Аха уи дара рыгхоуп. Аиаша басҳәап, Анцәа иџьшьоуп ус еиԥш сахьымнеиз, избанзар егьырҭ рзыӡырҩуа саналага, шықәсык аԥхьа еиҳа еиӷьын сынтәа аасҭа. Гагра уажәы апроблема дуӡӡақәа рымоуп. Иаҳҳәап, урҭ аԥхын ибзианы ирҭиуеит, атуроператорцәа рҿы ибзианы иаархәоит, аха ҭагалан инаркны маинӡа Гагра ыцәоуп. Избанзар аӡыргара иашьҭаӡам. Уажәы Гагра ирҭахызар, иааиуа ашықәс азыҳәан, сынтәа акәӡам, иааиуа ашықәс азыҳәан ауааԥсыра рзааирц, иаҳҳәап, ашықәс ҿыц азыҳәан. Абри Абаҭаа ахьыҟоу, уа ауахәама рымоуп, ашҭа хәыҷ ыҟоуп. Убра инаганы ашықәс ҿыцтәи аџьармыкьа ҟарҵароуп. Избанзар Европа ицо ауааԥсыра уажәы сынтәа изымцаӡеит. Дара рзыҳәаны даараӡа ихадоуп ақалақь ажәытә хаҿсахьа амазарц азыҳәаны. Уаҟа уахьнахәаԥшуаз зехьынџьара ахаҳә, ахыбра ҟаԥшьы, ауааԥсыра ментально ҳәа изышьҭоу, ментально им легче воспринять эту ярмарку. Уи акы. Красная Поляна аҟны инеиуа ԥсшьара, Аԥсныҟа ианаарго, нас иаҳҳәап, Риҵа ианнарго, убраҟа инеиуеит, убраҟа иахәаԥшуеит, шаҟа иԥшӡои, афотосахьақәа рацәаӡаны иҟарҵоит, избанзар ишахәҭоу еиҿыркаар абри аиармарка. Ибҳәарц ибҭаху ашықәс ҿыцазтәи агәалаҟазаара аԥырҵарц. Аԥырҵароуп, ааи. Ахыбрақәа, ахәаахәҭратә хыбрақәа, абизнесқәа, асасааирҭақәа, зегьы-зегьы аԥхьа, нас, афасад дырԥшӡароуп, абри аԥара рацәаны иаларҵароуп, уажәгьы ирзаанамгар, иааиуа ашықәс азыҳәан ирзаанагоит. Иахьатәи акәӡам изызхәыцша, иааиуа ашықәс азыҳәаны убри шуҭиуа. Ҳарҭ иаҳхәыцуа ҳалагеит харантә, нас иаҳҳәап, удалённая работа ҳәа измоу ауааԥсыра Аԥсныҟа радԥхьалара. Избанзар Урыстәыла урҭ даараӡа ирацәоуп. Убырҭ ауааԥсыра октиабр инаркны апрель аҟынӡа абра иаагатәуп. Убырҭ рыла мацара асасааирҭақәа ҳарҭоит. Убырҭ рыла мацара. Еилкаауп, урҭ аԥара аҳәынҭқарра иазынрыжьуеит, аӡынгьы аԥхын еиԥш. Ааи. Ара азҵаараҿы ҳнымхарц азыҳәан даҽа зҵаарак сымоуп, аблогерра уи занааҭума, насгьы бара феидас ибзалои? Занааҭуп. Уажәы ааԥын исзаҩызоуп. Амч сынаҭоит. Уажәы аалыҵ маҷкгьы сынаҭоит, аха саԥхьаҟа исынаҭо еиҳа ирацәоуп. Ҩыџьа ахшара браноуп. Бара буада қьырала быҩноуп, ибзианы аҽеилаҳәара бзиа ббоит, бхәыҷқәагьы акы рыгмырхарц баҿуп, еиуеиԥшым агәыԥқәа ирылоуп, акәашара, ашәаҳәара, аспорт зҳәаз, уи зегьы аԥара хҭынҵатәуп, зегь раасҭагьы иуадаҩу, қьырала ауадагьы быҩноуп. Аԥсҭазаара бырԥшӡарц баҿуп, быԥсҭазаареи бхәыҷқәеи бареи. Уи зегьы аԥара хҭныбҵоит. Ибзырҳауама аблогеррала, бызҿу аус ала абри быԥсҭазаара иахҭныбҵо аԥара? Исзырҳауеит, аха сыцәаӡам. 24 сааҭ иалагӡаны 5-6 сааҭ сыцәоуп. Схәыҷқәа рҟынтә аҽԥныҳәа еснагь исаҳауеит, бара еснагь аусура баҿуп. Аха уажәы ус еиԥш сыԥсҭазаара ус еиԥш еибыҭоуп ҳҳәар алшоит. Асааҭ, иахьа иаҳҳәап, асааҭ 7 рзы сгылеит, макьана акрысымфаӡацт. Избанзар, ашьыжь сҩагылан атурқәа ртәы исыҩуан, аԥсшьацәа аҭак рысҭеит, егьыс сара усуҩгьы дсымоуп иҵегьы, нас сцеит схәыҷқәа амашьына инҭыртәаны, аԥсшьаҩцәа сыманы, ату рыдсырбон, схәыҷқәа аҩны саацы иааныжьны, арҭ Афон, Серая баба, Гәдоуҭа зегьы-зегьы дырбаны, арахь сааит, сҽеиҿкааны, ба бышҟа сааит. Ба бҿы снеиаанӡа уажәы ашықәс ҿыцтәи ҳәа, аџьармыкьаҿы схатә ҩны гылазаауеит. 20 мш роуп иаанха, иргылатәуп аменю, нас иахьсыргыло, ишсыргыло убри еиҿыскаауан. Бааиаанӡа даҽа сааҭыбжак иалагӡаны атур, даҽа турк аибыҭара ҳаҿын. Уажәы бареи сареи адырраҭара ҭаҳаҩуеит, уи аамышьҭахь уаҵәы ицо аԥсшьаҩцәа излацо амашьына еибысҭароуп, нас уаха акрырҿаҵаны, агәалаҟазаара бзиа рзаԥҵаны идәықәысҵоит, уи аамышьҭахь аҩны сааины даҽа знык аӡыргара дәықәысҵоит, убас есымша. Абри бара бдаҟьа уҭаԥшыр, иԥшӡоу аԥсҭазаара, ана бныҟәоит, иаргьы саргьы сбыцныҟәахьеит, еиуеиԥшым отель ԥшӡақәа, акрыфарҭа ԥшӡақәа, аҭыԥ ԥшӡақәа амонтаж ҟаҵаны, отелла иҭыԥхоит, убри зегьы-зегьы амонтаж ҟаҵаны иҭабҵоит. Ауаҩы дахьахәаԥшуа, ари лусурҭа џьабаас иамоу, иахьа хәлаанӡа Аԥсны ахи аҵыхәеи дныҟәоит, лхы ҭылхуеит, ауаа ҭылхуеит, амузыка аҵаҵан иаҳлырбоит ҳәа, усшәа унарбоит уахьахәаԥшуа. Аха, аха уи аџьабаа ацымкәа иҟоума? Иахьатәи амш сзызҿу збаҳаит. Ари аџьабаа даараӡа ирацәоуп, уҿы узеихакӡом. Унацәкьарақәа абри арашәара ирашәо, акы иаҿу аџьабаа рацәаны ибоит, аха снацәкьарақәагьы сыхьуеит, избанзар, еснагь исыҩуеит, егьа иуадаҩзаргьы, сыԥсҭазаараҿы ауадаҩра санаԥыло, сара ауаа ирасҳәаӡом, ирдсырбаӡом, избанзар, иалырхит. Сара сыԥсҭазаара ԥшӡоуп. Асасааирҭа ԥшӡаҵәҟьа снеиуеит. Сара бзиа избоит иԥшӡаны акрынысҿарҵо, схәы ирԥшӡамкәа исырҭар исфаӡом. Даҽа зҵааракгьы бысоуп, бхатә ԥсҭазаара иадҳәало, аныс ҳдырраҭара ҳаркәшоит. Бдаҟьақәа есымша срыцклаԥшуеит ҳәа басҳәом, уи азы аамҭа сымам, аха Алаикқәа ишахәҭоу изақәбыргылоит, амала. Зны цқьа самыԥхьаӡакәагьы алаик анбысҭо ала ыҟоуп, избанзар сара стәала Аамҭа бымаӡам. Уи ала акы сбыцхраауашәа збоит, избанзар аԥҳәызба лхала лхатә ус данаҿу, анс бҳәаргьы, арс бҳәаргьы, уи бара быӷәӷәоуп, амч бымоуп, акы алымҵыргьы, џьара Аҽак шалҵо сымдыруеи? Џьара бқьышә ианҟьаны аҩнашә адыркыргьы, бара быҽкабыжьӡом, аныҩс бцоит, иҟабҵоит, уи иӷәӷәоу ауаҩ иоуп изылшо, бара хымԥада быӷәӷәоуп азыҳәан, уи сара сахьбыцхраауа егьыҟам, аха џьара сеиҩсны санцо, Алаик ақәсыргылоит. Алаик нықәыргылан сцоит, убри алагьы џьара сбывагылоушәа збоит. Зны-зынла ицәырумгаша, ауаа идурҳарц иуҭахым атемақәа банрылацәажәо ыҟоуп. Бхатә ԥсҭазаара иадҳәало абри зынӡа гәаартыла аргама имӡаӡакәа. Ауаа срыцхраауеит. Убри абанӡа иашоу? Бхатә ԥсҭазаара анеиҭабҳәо. Сара ишьҭысхуа атема даараӡа ирацәаҩуп ус еиԥш ауадаҩра змоу ауааԥсыра. Ирацәаҩуп иахьа еилыҵуа, даараӡа ирацәаҩуп, изеилыҵуагьы здыруеит. Убри атема шьҭысхуеит, ауаа иргәаԥхаӡом уи атема, џьоукы иргәаԥхаӡом, аха иҟоуп зыбжьы мыргаӡакәа, уахынла иҟауҵәыуо итәоу, згәы зыхьуа, аԥсҭазаара зҭахым ауааԥсыра исыхәаԥшны ргәы анҭасҵо. Аблог ацхыраара иаҩызоуп, иҟоуп даҽа ԥсҭазаарак. Иҟоуп бзиа шәахьырбо, иҟоуп ибеиоу аԥсҭазаара, ибеиоу бзиабарала, ибеиоу ацәаныррақәа рыла. Ажәакала, бара ишыбҳәо ала, бара бхатә ԥсҭазаара зырзеиҭабҳәо убриоуп, бара ибхыбгаз, иаҳҳәап, ауадаҩра даҽаӡәы имазар, Сара ауадаҩра исыԥхьаӡаӡом. Уи ԥсҭазаароуп. Егьырҭгьы изаҳауагьы рзыҳәан, да. Баоптимиступ, баоптимиступ, даараӡа икьаҿуп. Баԥсҭазаареи ауаа бзиақәеи рыгәра бгоит. Хышықәса рыҩныҵҟа, хышықәса рыҩныҵҟа х-пунктк бхы иадыбҵо инасыгӡоит ҳәа. Аҳа, хышықәса рыҩныҵҟа сдаҟьа, Тата Боџьгәа миллион бжак рҟынӡа инаӡароуп. Ус амҵан уи даҽа шықәсыкалагьы иҟауҵар алшоит, ибзиоу аалыҵ аманы, баша ԥара хәыҷык налаҵазар. Аҩбатәи, В гости с Тата исҭахуп миллионк рҟынӡа инаӡар. Акы, ҩба. Зҽаҵазыҩуа ауаа рхыԥхьаӡара. Зҽаҵазыҩуа ауаа рхыԥхьаӡара. Ахԥатәи схатә ҩны сҭахуп, схатә ҩн дуӡӡа сыргылар. Уажәшьҭа иааркьаҿны азҵаарақәа бысҭоит, ус еиԥш иҟоуп ҳдырраҭара аҵас ианыхҳаркәшо, мызк заҟа ԥара бызхои? Уажәы ма нас? Нас заҟа бҭахи, мызк заҟа ныбхырц? 5 миллионк рҟынӡа. 5 миллионк мызкы иныбхларц или бырҳаларц? Иныбхларц? Исырҳаларц. Ҩбеи бжаки хԥеи рҟынӡа иснысхларц. Иныбхларц, хәба бырҳаларц. Аԥсны иреиӷьу аԥсшьарҭатә ҭыԥ. Хԥа лысхыр ҟалома? Хԥа. Аҳа. Игәаауеит ирацәаҩны уажәы. Акы, актәи уажә нас саргьы аус рыдызулоит, рдаҟьа сара снапаҿы иҟоуп, уи Гаруда ҳәа изышьҭоу бутик-отель иҟоуп Аҟәа, аиаша басҳәап, убра салагеит апроект дуӡӡа ҳаԥхьаҟа нагӡара, избанзар ҳара аексперт ҳасабла ашкол ааҳартуеит, школа сервиса. Уи акы, аҩбатәи Аԥсуан аразы, даараӡа ибзиоуп, уамашәа ибзиоуп. Гагра, аҩбатәи аҭыԥгьы Гагра, Абаҭаа, даараӡа исгәаԥхоит, ирымоуп уа агхақәа, аха урҭ узырҽеиуеит. Зынӡаск ибылам аҟазшьа, нас абаҩхатәра. Аҳа, зынӡаск исылам аҟазшьа. Ашьыцра. Абаҩхатәра. Ашәа сымҳәар иаҳа еиӷьуп. Ашәаҳәараз абаҩхатәра былаӡам. Еилкаауп. Ҟалашьа змам, аха бгәы ззыҳәо. Егьырҭ агалактикақәа рышҟа снаӡартә еиԥш. Амотивациа бызҭо ахшыҩҵак. Зегь раԥхьаӡа абзиабара. Са аԥсҭазаараҿы зегь раҵкьыс ихадоу абзиабара, схы абзиабара сахь, аҩбатәи схәыҷқәа рышҟа, ахԥатәи ауааԥсыра. Даараӡа бзиа избоит ауааԥсыра. Абзиабара, аԥара, анасыԥ. Ақәҿиарақәа бзеиӷьасшьоит. Иҭабуп даараӡа.